Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳапрограммаҿы. Аслан Бжьаниа Москва иԥыларақәа мҩаԥигоит. Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аҿы алхратә система амодель ҿыц иалацәажәеит, иаԥҵахоит Аԥсны жәлар рконгресс. Быжьҩык афонд «Ашана» хылаԥшра знаҭо ацхыраара рҭахуп. Аԥара еизгаразы афонд алаҳәара ҟанаҵоит. Мшаԥы 20 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Москваҟа дцеит. Аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны аиԥылара мҩаԥган. Аслан Бжьаниа иаарту акционертә еилазаара «Росгосстрах» адиректор хада Геннади Гальперини анапхгараҭара алахәыла Олег Меркулови еиԥылеит. Ирылацәажәон «Росгосстрах» аԥсуа ган аус ацуразы ажәалагалақәа. Иара убас Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа диԥылеит Урыстәыла аҳаиртә транспорт азы афедералтә маҵзура анапхгаҩ Александр Нередько. Дара алацәажәеит Аԥсны аҳаиртә еимадара ашьақәыргылара азҵаара. Уажәтәи аамҭазы иаԥҵоуп Аԥсни Урыстәылеи рспециалистцәа русутә гәыԥ. Дара ишьақәдыргылеит амҩатә хсаала. Аиԥылараҿы иалацәажәеит аспециалистцәа разыҟаҵара азҵаарагьы. Уи алҵшәақәа рыла аҩганкгьы аусеицуразы еицырзеиԥшу азҿлымҳара аадырԥшит. Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аҿы алхратә система амодель ҿыц атемала астолгьежь мҩаԥысит. Уи иалахәыз Аԥсны алхратә системаҿ иԥсыҽу аганқәа ҳәа ирыԥхьаӡо, насгьы амодель ҿыц иазԥхьагәанаҭо ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны жәлар рконгресс аусура шырбо иазааҭгылеит. Аиԥылара мҩаԥысит Зураб Ачба ихьӡ зху адунеиқәымчрада ацентр аҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ауаажәларра рыԥсҭазаара азинтә шьаҭала аиҿкаареи ашәарҭадара аԥҵареи атәыла анапхгара азҭо аинститут иахьыԥшуп. Убри аамҭазы амчратәи анапхгараҭаратәи усбарҭақәа русура алхратә система иахьыԥшуп ҳәа азгәарҭеит астолгьежь иалахәыз. Дара Аԥсны алхратә система аиӷьтәразы амодель ҿыц иалацәажәеит. Уи амодель инақәыршәаны Аԥсны жәлар рконгресс аиҿкаара азгәаҭоуп. Иаҳзеиԥшу аполитикатә проблема ҳахцәажәо, иҳаӡбо, аԥхьатәи ҳаԥсҭазаара ҳақәыԥшуа, абас иҟоу асистема аԥаҳҵарц ҳҭахуп. Ари иаанагоит, еиҿаҳкаауа ахьӡ шыҟоу, уи нас уи еибаҳҳәахьеит, урысшәала уҳәозар, Конгресс народов Абхазии, жәлар ирзеиԥшу аконгресс, ажәлар еидызкыло. Ажәлар реидкылара ахцәажәара маҷӡам Аԥсынра ицо, аха иааигәаны ишԥаҟаҳҵо? Дара рыԥсҭазаара иааигәаны иҟалартә еиԥш механизмс иамоу ҳәа иаабо ҳара иахьа, ҳәарас иаҭаху зегь-зегь раԥхьаӡа иргыланы, ажәлар нагатәуп иахьа аҳәынҭқарра амаҵзура ачынуаа рҿгьы иҟазароуп, уа иҟазароуп егьырҭ ажәларқәа Аԥсынра иҳаланхо, апарламент аҿы иҟазароуп, насгьы апарламент аҿы ианаага зегьы ҳара абра, значит, иҟоу ажәларқәа Аԥсынра иқәынхо, усҟан ҳәарас иаҭахузеи, агәрагара, ҳара аԥсуаа ҳханахьала агәрагара иаҳа иацырҵоит. Еснагь аус зуло ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны жәлар рконгресс ҳтәылаҿы инхо амилаҭқәа рхаҭарнакцәа алахәызарц, ҳреспублика алахьынҵазы акыр зҵазкуа азҵаарақәа рыӡбараан дара иҟарҵо ажәалагалақәа хшыҩзышьҭра рзулазарц уҳәа ари аконгресс аусураҿы иазԥхьагәаҭоу рацәоуп. Ҳара раԥхьаӡа убыс иҳаӡбеит, абарҭ аԥшьына иҟоу, аԥсуаа рыԥшьына, урҭ рыԥшьынақәа иҟоу ҳрацәажәап ҳәа. Ҳрацәажәо ҳҿанааҳха, иааџьоушьартә убыс, убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьа, аибашьра нҵәеижьҭеи ҳаидызкыло амеханизм ыҟаӡам. Ҳаидызкыло ҳәа мруга ыҟаӡам. Убри проблеманы иҟоуп. Убриоуп ҳара абас хшыҩзышьҭра зыҟаҳҵаз, иҟаҳҵап аконгресс, ҳалаганы ауаа изаагап абри аконгресс акәша-мыкәша. Уа, ҳәарас иаҭахузеи, аполитика иалоу ауаагьы ҟалоит, уа, ҳәарас иаҭахузеи, ачынуаагьы алахәыр ҟалоит, аха ҳара ҳаԥхьа ишьҭоу зегьы иреиҳаны, зҵаарас ҳаԥхьа иқәгылоу ауаа адәаҿы аҳәынҭқарра разҟаӡбара иҳаҟәыҵроуп, уи ԥхашьароуп, уи хьмыӡӷуп иахьатәи аамҭа злаҟоу ала. Убри аҟынтәи ҳара ҳаицәажәаны аҳәынҭқарра ахыбраҿы ҳтәаны иҳаӡбароуп ҳаԥсҭазаара аԥхьаҟа ишыҟало. Аԥсны алхратә система арҿыцразы ирыдыргало амодель инақәыршәаны, Жәлар Реизара ашьақәыргылараан уажә иҟоу азакәанԥҵара аинвентаризациа азуразы алшарақәа ыҟоуп. Сара хаҭала сзадгылоуп абри аиҿкаара, абри аидеиа. Аԥхьаӡа иргыланы, рҵаҩык иаҳасаб ала, аҵара система иадҳәало лаҳасаб ала, апарламент аусураҿы жәаҳәарада даара аҵакы амоуп аҵаратә политика аиҿкаара, ҳаамҭа иақәшәо, ҳҳәынҭқарра иақәшәо, ҳмилаҭтә интерес иақәшәо, ҳарӷәӷәара азыҳәан, ҳаиҿкаара азыҳәан арҵаҩы лажәа, арҵаҩы лхәыцра, арҵаҩы лроль ауаажәларраҿы иааннакыло даара аҭыԥ ӷәӷәоуп. Еиҳараӡакгьы абри конгресс ҳәа шәызҿу аҿы сара гәаанагара сымоуп, шәара шәазҿлымҳахап ҳәа арҵаҩы лцәыргара, апарламент аҿы лнеира аунаршоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, аконгресс дуӡӡа аҭахуп. Хымԥада иаҭахуп аилатәара дуӡӡа. Иара апарламент мацара акәымкәаны, абри аконсультативтә аҳасаб ала, ажәлар зызхәыцуа, апарламентгьы зызхәыцуа, аҽакала ҳәынҭқаррак аӡбарҭада, ветвь власти ҳәа, судебная ветвь, законодательная, исполнительная, абарҭ зегьы-зегьы ирызхәыцуа аконгресс дуӡӡа аҭахуп Аԥсны. Аԥсны Жәлар рконгресс аиҿкаареи амҩаԥгареи рзы астолгьежь аҿы аиҿкааратә гәыԥ аԥҵан, иара аконгресс алахәылацәа ралхразы амеханизм аус аднаулар ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахада Валери Кәарҷиа напхгара зиуа аделегациа Ростовҟа ицеит. Уа дара алахәхараны иҟоуп Аҩада Урыстәылатәи ахеилак апарламент ассоциациа аԥҵоижьҭеи 20 шықәса ахыҵра иазку инеиҵыху аилатәара. Аилак иалахәу апарламент делегациақәа рдепутатцәа излазгәарҭо ала, иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы ассоциациа аиҿкаара шаҭахыз аанарԥшит. Иара иалнаршеит хыԥхьаӡара рацәала азинтә шьаҭа змоу аԥшьгарақәа. Уи адгылара аиуеит аиҳабыра рфедералтә усбарҭақәа рҟынтәи. Урыстәыла Афедерациа ахырхарҭа рацәала аимадарақәа рыҟәшақәа иашьашәало иҟалеит. Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭаҿы имҩаԥысит Аԥсны мҩаԥасатәи адиректор хада Борис Ачба иганахьала ихацыркыу ашьауӷатә ус азы аганқәа рықәгылара. Аҳәынҭқарратә хараҭҵаҩцәа аӡбарҭа ашҟа ааԥхьара ҟарҵеит Борис Ачба ашықәсеи фымзеи аҭакра иқәҵаразы. Убри аан Борис Ачба ахара идҵаразы иааго афактқәа шьақәырӷәӷәан ҳәа азгәалҭеит Борис Ачба идукат. Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа асайт аҿы изларбо ала, ахцәажәарақәа рылҵшәақәеи ахара здыԥхьаӡало аҵыхәтәантәи иажәа ианазыӡырҩ ашьҭахь, аӡбаҩ Мадина Ҷанԥҳа аилацәажәаратә уадахь диасит. Ҩымчыбжьа ирнаҩсан лаҵарамза 5 рзы ирыдыркылаз аӡбамҭа еилкаахоит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра сынтәатәи адҵаҟаҵарақәа рыплан инақәыршәаны, ҩымшоуп Очамчыра араион аҟны акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Аха шаҽны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа инапхгарала аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аиҿкааразы 15 ирзыӡырҩит. Урҭ ирылахәын араион арезервтә бригада еиднакыло. Ишәгәалаҳаршәоит, аԥшьашаҽны Гәылрыԥшь араион Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭа аҭыԥ аҿы атәылахьчара аминистрра аруааи Очамчыра араион арезервтә бригада иалоуи аҽазыҟаҵарақәа шеицымҩаԥырго. Иахьа ҩбатәи аетап ҳаҿуп, атәылахьчара аминистр афицарцәа ааины азыҟаҵара мҩаԥыргоит, афицарцәа арра зхызгахьоу аҩны иҟоу рзазыҟаҵара иаҿуп, урҭ амза хәыҷык кьаҿк иаларӡан, урҭ нас даргьы афицарцәоуп. Рҿы азыҟаҵара ахьымҩаԥырго иргәаладыршәоит, идырбоит иҟоу, ҵакыс иамоу аҽазыҟаҵара имҩаԥаҳго, аӷа игәы иҭоу, ақәылара, ажәылара напахьы алеикуа, иҭҵаауп ахымҩаԥгашьа иара абригада еизаҳгоз иацы еиқәҳаршәаз, рхы шымҩаԥыргаша адҵа роуеит иахьа, рхы шымҩаԥыргаша, иҟаҵатәу, иутәу, абџьарла егьи зегь рыла машьынала еиқәыршәоуп. Иахьа ашьыбжьышьҭахь, ашьыбжьхьа анаҩсан, амҩа ҳақәлоит Ҵабалтәи аполигон ахь, ураҵәҟьа зегьы лымкаала рхымҩаԥгашьа иахьтәаша, иахьгылаша, иахьынтә ихысша зегь дырбаны, уаҵәы ахԥатәи аетап ҳамоуп, ахысра иалахәу агәыԥқәа зегьы, артиллериоума, аԥырцәа роума, аминашәцәа, арцәцәа ыҟоуп, коменданттә рота ыҟоуп, арра ҷыда хәҭак алахәуп, аҩбатәи аршьаҟауаа, актәи абригада арезерви, абарҭ зегьынтәарак аурысцәа абжьбатәи абаза, убри уаҵәы ихыркәшахап ахысрала. 72 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Валикәа Ԥачлиа. Гәдоуҭа араион Анхәа ақыҭа ииз, аҭоурыхҭҵааратә дыррақәа ркандидат, Аԥсны атәылахьчара аминистрра аполковник. Валикәа Ԥачлиа аинститут диплом ҟаԥшьыла даналга анаҩс аамҭак азы аус иуан абжьаратә школ адиректорс. Анаҩс аҭҵаарадырратә ус инапы алеикит. Акандидаттә диссертациа ихьчеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аамҭазы Аԥсны асоветқәа русура ҳәа хьӡыс иаҭаны. Аспирантура данҭаз, темас идыз, ишьҭихыз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа 1941, 45 шықәсазы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа зегь акәым, Аԥсны шалахәыз ахҭысқәа. Аԥсуаа уа иҟарҵаз алагала, нас Аԥсны имҩаԥысуаз аидысларақәа. Ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны аҳәаа адгьылҵакра иахаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы аидыслара ӷәӷәаны ицуан. Убарҭ ахҭысқәа ҭиҵаауан Валикәа Маџьыҭ-иԥа Ԥачлиа, иара ибзоуралагьы Аԥсны абри афашист Германиа аиааираҿы иагаз алагала аарԥшхеит. Ус инҭырҳәцааны, иҭҵааны иҳамаӡамызт. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцози аиааира ашьҭахьи Валикәа Ԥачлиа атәылахьчара аминистрраҟны аус шиуазгьы, аҭҵаарадырра аанимыжьӡеит. Иара акымкәа ашәҟәқәа ҭижьхьан аԥсуаа рхақәиҭратә еибашьра аҭоурых иазкны. Аҭоурых аҭҵаараҿы Валикәа Маџьыҭ-иԥа Ԥачлиа илагала даара идуӡӡоуп. Валикәа Ԥачлиа зегь реиҳа авторитет змоу абри апроблема ҭызҵаауа, наукала апроблема ҭызҵаауа ауаа, зегь реиҳа авторитет змоу, зегь реиҳа згәаанагара уадгыларатә иҟоу ҭҵааҩуп. Афундаменталтә ҟазшьа аман ииҩыз зегьы. Валикәа иҩымҭақәа рыгәра угаратәы иҟоуп. Иара ихаҭа иазнеишьа фундаменталтәын, фундаменталтә ҟазшьа аман. Иара иҟазшьагьы ус иҟан. Игәаԥхаз игәаԥхон, игәамԥхаз игәаԥхаӡомызт, аныҟәарагьы убас дыҟан. Ииашоуп ҳәа ииԥхьаӡаз, иибаз иҩуан, амала ииашоуп ҳәа изиԥхьаӡоз иара анаука азакәанқәа, ахыҵхырҭақәа дрықәныҟәаны акәын. Ус баша аӡәы игәаԥхап, ма аӡәы игәамԥхап ҳәа изыҩуаз, изҳәоз, зхы мҩаԥызгоз иакәӡамызт. 72 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз Валикәа Ԥачлиа иҩызцәеи иҭынхацәеи ргәаҵаҿ даанхоит наунагӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араионтә еизарахь ҿыцны иалхыз адепутатцәа раԥхьатәи аизара мҩаԥыргеит. Уаҟа адепутатцәа зегьы еицҿакны араионтә еизара ахантәаҩыс далырхит Валери Смыр. Уи ихаҭыԥуаҩыс Алхас Ҭарба. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷҭанаа араионтә еизарахь иалырхыз адепутатцәа ирыдиныҳәалеит, ирзеиӷьеишьеит русураҿы аманшәалара. Алхас Ҷҭанаа иазгәеиҭеит араион ауааԥсыра рымаҵ аураҿы дара ирылшо зегьы шыҟарҵо. 2017 шықәса ԥхынгәымза инаркны, 2020 шықәса хәажәкырамзанӡа Валери Смыр араион ахада инапынҵақәа наигӡон. Агәыҳалалратә фонд «Ашана. Навстречу жизни» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, раԥхьаӡа акәны аԥара еизгара иалагоит быжьҩык афонд хылаԥшра знаҭо аныҟәара зцәыуадаҩу рзы аколиаскақәа рзаахәаразы. Ари апроект анагӡара алыршахеит аинвалидцәа рассоциациеи афонд «Ашанеи» реицхыраарала. Анита Харчлаа 10 шықәса лхыҵуеит, ахԥатәи акласс аҿы дтәоуп. Аамҭак азы аурокқәа рахь лҩызцәа зегь реиԥш дныҟәон, аха есҽны ашкол ахь ацара лцәыуадаҩхеит, уи иахҟьаны хаҭалатәи аҽазыҟаҵарақәа рахь диасыр акәхеит. Аӡӷаб деилҟьоуп, асахьаҭыхра, аӡсара бзиа илбоит, арныҟәагақәа лхы иалырхәоит, лгәабзиара шыуашәшәыроугьы лықәлацәа дрыҵахом, гәаартыла дырзыҟоуп, дара иҟарҵо зегь ҟасҵоит ҳәа далагоит, гәаҭала дыӷәӷәоуп. Попробуй поступательные движения делать. У тебя сейчас в этом свитерочке жарко. Умничка. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана», «Навстречу жизни» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәны аԥара еизгара иалагоит быжьҩык афонд хылаԥшра знаҭо аныҟәара зцәыуадаҩу рзы аколиаскақәа рзаахәара. Ари апроект анагӡара алыршахеит аинвалидцәа рассоциациеи афонд «Ашанеи» реицхыраарала. Ааигәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, афонд хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа рышәара гәаҭан, дара ирнаало аколиаска рзалырхит. ДЦП адиагноз зықәгылоу ахәыҷқәа рзы иархәо аколиаскақәа ахәыҷқәа досу рчымазара аҷыдарақәа инарықәыршәаны еизгахоит. Абасала, ахәыҷқәа ашәарҭадара рзаԥҵара хықәкыс ирымоуп аиқәшаҳаҭра знапы аҵазҩыз аҩганк. Делаем замеры от высоту его спинки, естественно, глубину самой коляски, но самое главное, чтобы она опиралась именно не на коленку, а чуть выше, чтобы было комфортнее. Ну и последняя подножка. Подножка, конечно же, замеряется при помощи вот таких, до коленки, ниже коленки, чтобы она была, тогда человек комфортно сидит. Аинвалидцәа рассоциациа ахәыҷқәа досу рыцыԥхьаӡа аколиаскақәа азнархиахьеит. Дара еиқәыршәоуп адунеи зегьы аҟны амедицинатә техникеи ареабилитациатә маругақәеи ахьыҟарҵо зымҽхак ҭбаау аиҿкаараҿы. Иахьатәи аамҭазы аколиаска хымԥадатәуп Николь Хачатуриан, Сандра Инаԥшьба, Анита Харчлааԥҳа, Мариа Кисиан, Анастасиа Бадиа, Амир Ҳалуашь, Леуан Папазиан рзы. Колиаскак ахәԥса, уи арахь аагара аналаҵаны 340 775 мааҭ артәоит. Афонд зхылаԥшуа ахәыҷқәа рҭаацәа ирымаӡам алшара рхатә харџьла урҭ аколиаскақәа раахәара. Шәааи нас даҽазнык агәыҳалалра аарԥшны ацхыраара раҳҭап уи иазыԥшу ахәыҷқәа. Ихацыркуп раԥхьаӡатәи аԥара аизгара. Ас еиԥш иҟоу раԥхьаӡа акәны ихацыркыз уахь иаднакылоит зхы иамыхәо, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рзыҳәан ахархәагатә техникақәа аахәара. Уахь иаднакылоит изырҳәо аколиаскақәа. Ас еиԥш иҟоу аԥара аизгара даараӡа иаҭахуп, ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар зхы иамыхәо, зхала изымныҟәо ахәыҷқәа адәахьы издәылҵӡом, рҩызцәа изрылагылаӡом, дара рҭаацәагьы рзыҳәан даараӡа иуадаҩуп, избанзар ахәыҷқәа ианыхәыҷу урҭ рнапаҟны икны анагара, аагара рзымариазар, изҳацыԥхьаӡа ахәыҷқәа роура ианацлалак, нас ирцәыуадаҩуп, ирзышьҭыхӡом. Уи аҭаацәа рзыҳәан иуадаҩуп. Абас еиԥш иҟоу ахархәагақәа рымазар, дара рыԥсҭазаара даараӡа иарманшәалоит. Ахәыҷқәа дара рҩызцәа ирылагылоит, ашкол ахь ицаргьы рылшоит. Избанзар ахәыҷқәа иҟоуп убас еиԥш аҭагылазаашьақәа анрызцәырҵуа, адәахьы инздәылымҵуа. Аԥсҭазаара иҟоу рызегьы иалхәдаахоит, абзиарақәа иҟоу зегьы. Убас рыԥсҭазаара аиӷьтәра азыҳәан ҳара иахьа ихацҳаркуеит аԥара аизгара. Агәаанагара сымоуп абри аҩыза збо зегьы адгылара ҟарҵоит ҳәа, аганаҿ аӡәгьы даанхаӡом. Аколиаскақәа ирыбзоураны аҭаацәа ԥымкрада рхәыҷқәа рырныҟәараз алшара роуеит. Афонд «Ашана» анапхгара агәрагара аадырԥшуеит агәыҳалалра знапы алаку ҿыц ихацырку апроект ирыбзоураны ахәыҷқәа ҷыдалатәи ацхыраара шроуа. Уи алагьы рыԥсҭазаара маҷк илахҿыххап ҳәа агәыӷра рымоуп. Сара аҳәара ҟасҵоит сыбжьы заҳауа зегьы рахь схы нарханы, ацхыраара ҟарҵаз, ҳрыдгылап абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, ацхыраара раҳҭап, рыԥсҭазаара иаҳа иҳарԥшӡап, иҳармариап. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху, ажәа «добро» аномер 5050-ахь инашәышьҭыр алшоит, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар ҟалоит. Аԥара ахыԥхьаӡаларазы ихарҭәаауа аинформациа шәоур шәылшоит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аофициалтә саит аҟны, мамзаргьы абарҭ аҭелқәа рыла: 773 50 50, 921 03 03. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аиааира амш аламҭалаз Ахьӡ-аԥша афырхаҵаратә музеи еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит. Лаҵарамза 7 рзы 10-тәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рыбжьара брейн-ринг мҩаԥгахоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду атемала. Минуҭк иалагӡаны агәыԥ иалоу ԥшьҩык азҵаара аҭак ҟарҵароуп. Ас еиԥш иҟоу аформат аиааира амш аламҭалазы акырынтә еиҿыркаахьеит. Ахьӡ-аԥша афырхаҵаратә музеи аусзуҩцәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз 10000-ҩык рҟынӡа рдокументқәа Иахыԥхьаӡарахь ииаргахьеит лаҵарамза 9 аламҭалаз. Амузеи аусзуҩцәа ргәы иҭоуп иҭахаз рҳаҭгәынқәа рыцқьара. Аиааира ду 76 шықәса ахыҵра лаҵарамза 9 аҽны идырым асолдаҭ ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭыҵахоит. Ҳтәыла иахьаҵанакуа аԥсыӡкразы иарбоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны, акамбала ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ-хкы аразин аанкылоуп ҳазҭоу ашықәс лаҵара 1 инаркны 20-нӡа. Абри азы адҵа инапаҵаҩит аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Мурман Соломка. Аԥсышәала иҭыҵит Аҟәырҟан. Уи авторс дамоуп афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа. Хәышықәса инарзынаԥшуа лара уи аус адылулон. Зынӡа 200 екземпляр ҭыжьуп, 30 Аԥсны аԥсылманцәа рдоуҳатә усбарҭа иаҭоуп. Егьырҭ ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ахеилакеи абиблиотекақәеи аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәеи ирызшоуп. Абри атәы анацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, мшаԥымза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи анаҟә хылоит, икәаԥсатоит. Ҽынла амш бзиахоит, уахынла 8-13, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.